Nyob qhov twg tuaj? Hwm Toob yog lub, Ci no, tseem kawm ntawv los tsis kawm ne? Tseem kawm los? Kawm qhov twg? Kuv nug koj tias puas tau muaj tus hlub muaj ne? Txawb tas, peb cov laus laus peb li los. Yog li nyob rau xyoo no puas lom zem thiab yog nej lub xav no, yog lub xav no pom lom zem thiab los? Los yuav mas yog kuv tsis tim koj thiab xwb mas los yuav mas xav kub kuv thiab. Qhov ntawd koj lub Facebook thiab koj tus xov tooj no yog yam ne, koj lub Facebook yam na? Vas Thim Tsi. Ab tsi li? Vas na, Vas na, Vas Thim Tsi. Vas Thim Tsi, Vas Thim Tsi. Zoo siab, cov zoo nkauj yom. Zoo siab kawg na, hnub no yog nyob lub tshav pob los tias yog nyob ntawm Hav Liaj yom. Ces hnub lom zem kawg nkaus hnub no twb Xiab Yim, Xiab Yim yom. Xiab Yim lub ib hlis xyoo 2020. 12 hlis. Xiab Yim lub 12 hlis. Zoo siab ces mas yog koj pom tau tus muam xav xij puas zoo nkauj? Ntsia mas phim koj kawg tab sis mas xav tias kuv tseem qi ntsim thiab, koj tseem qi ntsim thiab, qi ntsim thiab. Zoo siab yom. Thov tsaug na, tsaug tus muam. Koj ces koj ntsia zoo nkauj kawg yom. Nej kuj pom pob tab kuj hais lus yom. Tus muam no ces khaub ncaws mas daj rhuv zoo nkauj kawg nkaus li na, ci hob xwb. Leej twg pom mas ci tsis xwb. Hais lus xwb. Ces khaub ncaws no yog ib ce khaub ncaws uas daj zoo nkauj kawg, tsis tau pom leej twg hnav nyob rau ntawm lub tshav pob no li, tsis pom tus muam dab tsi. Npe hu cas tiag ne yom? Tsi no los? Zoo siab yom. Ua cas kuv tsis pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj luaj no na? Puas tau nrhiav tau tus hlub nyob rau xyoo tshiab no? Los, yog li tij laug Foom lo lus kom lub tshiab xyoo no nrhiav tau tus hlub zoo zoo li yus lub siab xav thiab siab nyiam uas yus txoj kev npau suav xav tseg na los? Es koj puas tau xav muaj tus hlub mas los? Tsis tau xav thiab, tseem kawm, xav kom kawm tas mam li kev hlub ces mam cia tom qab. Cov ntxhais uas xav li koj mas muaj tsawg tsawg na yom. Yog li mas tij laug Foom lo lus kom koj kawm tau raws li lub siab xav nyob rau xyoo tshiab xyoo 2020 no na los? Nkim koj lub sij hawm lawm, rau siab pov pob na. Tus muam, koj lub npe hu cas thiab yog xeem dab tsi nyob twg tuaj? Yog no los? Ntawm lub zos no zos hu cas no, tshav pob tsi ne? Lub zos no zos Hav Liaj yom? Zos Hav Liaj, kuv kawm ntawv lawm. Tsis kawm, kawm li cas? Lab 10 los? Kawm qhov twg? Kawm los? Zoo siab na, zoo siab ntau. Kuv tsis muaj tsis tau no yog lub tshav pob no tias nyob tshav Hav Liaj yom. Zoo siab kawg nkaus tus ntsib cov hluas nkauj no yog ib co zoo nkauj thiab txawj tham lus xwb. Zoo siab kawg nkaus li. Koj puas pom tau tias nyob lub tshav pob no yog puas lom zem thiab nyob rau no? Lom zem mas. Lom zem thiab los? Yus puas xav tau tias kaj ntug lwm hnub txawm lom zem tshaj no yus xav tias yog lom zem no xwb tias yus tsis tuaj no yus xav li cas? Li no, ua tsaug na. Tab sis no thov koj tus npawb xov tooj los yog koj tus Facebook hu li cas ne yom? 0326. Tus xov tooj. Mas thaj nkawd, thaj nkawd. Rov qab hais dua yom, ib lo lus thiab tus npawb xov tooj. 0326060958. Yog koj tus Facebook hu li cas? Nkauj Zi. Nkauj Zi. Ho twb cia siab tias cov phooj ywg txhua txhua tus yom, hnub no yog hnub xiab 8 2020 nyob rau lub xav Hav Liaj. Yog txoj kev lom zem nyob rau peb yog ib qho kev lom zem zoo tshaj plaws thiab tau ntsib nej cov muam, cov muam no yog ib co muam zoo nkauj thiab nyuam qhuav loj kiag xwb os. Nyuam qhuav loj kiag xwb, yog tias nej cov phooj ywg txhua tus no, nej ho pom no los nej ho tiv tas rau nws tus xov tooj los sis lub Facebook nej tus nyiam no los ho pab nws thiab na. Thov txog ntau ua tsaug tus muam. Tus muam no yog ib tug muam loj siab ntshua ntxim hlub kawg nkaus li, leej twg tau tus hlub mas yeej zoo siab kawg nkaus na. Nkim koj lub sij hawm lawm. Ua ntej yom, qhov no tus muam no ib pliag, tus muam koj npe hu cas no? Hu dab tsi no? Dej Nas. Koj puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm los? Qhov no yog lub tshav pob dab tsi ne? Lub zos no hu zos dab tsi? Liaj los? Yog li ntawd, koj puas pom tau tias lub xyoo tshiab tshiab no ntawm lub tshav pob ntawm lub Hav Liaj no lom zem? Tshwj xeeb tshaj plaws kuv nug koj ntej puas tau tus hlub? Tsis tau los? Yog mas thov koj tus npawb xov tooj thiab thov koj Facebook yom. Koj Facebook li cas? Lwm Tiam Tseem Tos na. Kuv yog na. Tus muam no Facebook hu Lwm Tiam Tseem Tos. Tiam sis mas lub npe hu cas na? Dej Nas. Tab sis mas xeem dab tsi ne? Xeem Vwj los? Ua tsaug na. Nyob qhov twg tuaj? Koj tuaj nyob ntawm lub zos no? Koj nyob lub zos twg tuaj? Tsua Ntab Npe tiam sis mas nyob ntawm, lawv muaj tsua ntab ntau ntau tiam sis mas lub tsua ntab twg thiab? Ntab Phis Nyas yog. Yog mas neb, kuv tsis tau paub koj tiam sis txhob txhawj xeeb na, txhob xav dab tsi ntau, txhob txhawj xeeb. Tiam sis kuv tias kuv zoo siab hnub no kuv tau ntsib koj tus muam hu Zi, Dej Nas, Dej Nas Vwj, nyob zos Tsua Ntab xab Phis Nyas na. Leej twg yog tias leej twg ho pom no los ho txaus siab los tiv tas nws lub Facebook nrog nws hais lus thiab. Ho muaj tej tus tej nyob ze tej zaum twb muaj tej tus nyiam thiab os, muaj tej tus nyiam thiab tiam sis mas lawv tsis qhib lawv siab. Ua tsaug tus muam. Ua tsaug na. Nej pom, nej pom, nej pom, nej pom tsis ua cas na. Nrog koj tham ib pliag na. Zoo siab tus muam, koj npe hu cas no? Hu Khua. Nyob qhov twg tuaj? Ntawm no. Yog li, yog xeem dab tsi? Xeem Vaj. Xyoo muaj tsawg xyoo lawm? 14 xyoo. Tseem kawm los tsis kawm lawm? Tseem kawm los? 14 xyoo mas nyuam qhuav kawm li lab 8 xwb yom? Lab 9. Li mas zoo siab tau paub koj tus muam Khua, tus muam Khua xeem, tus muam Khua xeem Vaj na. Zoo siab kawg nkaus. Koj pom tau tias lub tshav pob xyoo no puas lom zem thiab? Lom zem thiab los? Yus puas xav tias, yus puas xav tau tias yog dhau plaws lub tsiab peb caug no yus puas xav nrhiav tus hlub los mus nrog lawv nyob los li cas? Puas tau xav nrhiav tus hlub? Yog li mas ua tsaug na, li mas ua ntej ntawd kuv kuj thov nug tias koj, nug koj tus xov tooj thiab koj lub Facebook nws hu li cas? Tsis muaj, tsis muaj npawb xov tooj, mas muaj Facebook. Yeej muaj xwb mas, yeej muaj xwb tiam sis mas koj tsis xav qhia xwb pob. Tsis tau xav muaj xwb yom? Tsis tau xav muaj los yog tsis xav pub lawv pom mas. Ua tsaug na, koj kuj tsis muaj xov tooj, kuj tsis muaj npawb xov tooj, kuj tsis muaj điện thoại, kuj tsis muaj xov tooj li. Tiam sis mas nws tus ntawm nws nqa xwb, nws muaj tus hlub ces nws tsis kam qhia na. Tab sis ua cas cov phooj ywg, nej caw kuv los es peb tseem mus tsham ntau tus na. Ua tsaug tus muam, tus muam Khua. Tab kom koj lub sij hawm na, txhob xav cas. Nyob zoo tam sim no lawm nyob rau ntawm lub tshav pob hav liaj, ib lom zem kawg nkaus tsis muaj ib yam dab tsi pab tau. Kuv tuaj txog no kuv pom tau tias lom zem tshaj plaws nyob ntawm lub tshav pob hav liaj na. Cov phooj ywg tus hlob tus yau muaj txhij muaj txhua, yog tias nej xav pom cov hluas nkauj los sis xav pom cov niam cov txiv niam hlob txiv ntxawm txhua txhua tus no ces nej raws kuv na, nej raws kuv, kuv coj nej mus saib na. Tau los? Thaij ib pliag na. Ho thaij ib pliag yom? Ho tau. Xiab, yog xeem dab tsi? Nyob lub zos twg tuaj? Hav Tsev. Kawm ntawv na? Tsis kawm. Xyoo no muaj tsawg xyoo lawm? 13 xyoo. Zoo siab kawg nkaus li ua ntej ntawd yom, tij laug nug tias qhov tus muab xov tooj thiab lub Facebook yom. Muab xov tooj li cas no? Yog li mas tsis kam muab tus muab xov tooj ces thov lub Facebook hu li cas? Zoo siab ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus muam no lub npe tias hu, lub tus muam lub npe hu Xis, ho nws muaj lub Facebook hu tias Vaj Tim Xis. Tias nej cov phooj ywg txhua txhua tus nej txaus siab no los ho tiv tam nws lub Facebook nrog nws hais lus thiab. Xyoo no nws muaj tsawg xyoo ne? Tus muam Xis no muaj 13 xyoo na. Zoo siab, koj kuv kuj pom koj ntau nyob hauv Facebook tiam sis mas txawm koj tsis paub kuv thiab tab sis kuv paub koj. Zoo siab na, zoo siab tau paub koj tus muam. Ua tsaug na. Koj cov khaub ncaws zoo nkauj kawg, yus yuav los yus xaws xwb na los? Yuav xwb los? Koj yuav tau ib co khaub ncaws phim koj kawg. Nyob rau xyoo 2020 no peb tuaj ncig si txog ntawm lub tshav pob xav Hav Liaj, lub zos Hav Liaj yom. Kuj pom cov ntxhais Hmoob ntawm no nws kuj yog muaj ib co uas zoo nkauj kawg nkaus li tsis muaj ib yam dab tsi pov tau. Yeej zoo npaum nkaus li nkauj Hmoob ntag na.